โอเคสวัสดีครับก็พอดีวันนี้วันจันทร์ที่13เนาะ13กรกฎาคม2026แล้วก็ผมเพิ่งเทรดเสร็จไปนะช่วงเช้าของตลาด NASDAQ แล้วก็มีข่าวจากคุณลุงคุณลุงอันนี้คุณลุงทรัมป์นะคุณลุงทรัมป์นะครับจะกราฟก็เหวี่ยงมากเลยแล้วก็คุณลุงคุณลุงของเราคุณลุงไมเคิลก็เพิ่งลงคลิปเหมือนกันซึ่งก็เหมือนที่คุณลุงบอกซึ่งผมก็มองแบบที่คุณลุงบอกก็คือว่าไปไหนแล้วล่ะ อยู่นี่ก็คือกราฟมันไซด์เวย์เนาะเนี่ยมันวิ่งอยู่ในเลนส์อย่างเงี้ยไม่ได้ไปไหนนะครับวิ่งอยู่ในนี้จะปิดโลก็ไม่จะอะไรก็ไม่เคลียร์แล้วก็เด้งกับไซด์แบบกลับแล้วก็มันเป็นแบบนี้ด้วยเนาะใช่ไหมอย่างนี้ด้วยเออไปทางไหนยังไม่รู้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะว่ายังไงเพราะว่าหนึ่งเลยวันนี้ทำไมมันไม่น่าเทรดหนึ่งคือเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามันมีเรื่องของข่าวของตัวประธานาธิบดีทรัมป์ใช่ไหมที่เขาพูดเรื่องอิหร่านอะไรพวกนั้นใช่ป่ะบอกกับว่าวันจันทร์น่ะมันไม่มีข่าวนะฉะนั้นวอลลุ่มมันจะแปลกๆหน่อยแล้วก็มาพอดีเลยนะเหมือนนัดกันมาเลยแล้ววันอังคารวันพุธเนี่ยประเด็นมันอยู่ตรง10 โมงมันมีเฟดแชร์คุณวอชเนี่ยเขาจะออกมาพูดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะ ใช่ไหมเป็นขาวแดงแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนใช่ไหมอืมฉะนั้นผมส่วนตัวคิดว่าวันที่ดีที่สุดในการที่จะเทรดคือหลังจาก2 วันนี้ไปแล้วนะครับอังคารพุธผมคิดว่าผมก็จะเทรดแหละแต่ว่าอาจจะต้องแบบดูเซตอัพแล้วก็ลดความเสี่ยงอืมนะแต่พุธพฤหัสพฤหัสศุกร์น่าจะดีที่สุดนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปลงเลยดีกว่าว่าเขายังไงนะ build in this with the suspension block. That's the actual โอเค perspective right suspension there. block โอเคแป๊บหนึ่งนะครับโอเคตรงนี้มันจะเป็นเอ่อนี่ discount week จริงๆมันเป็น premium week ใช่ไหมเนี่ยนะpremium week นะครับฉะนั้นถ้าเกิดเรา ICT เราก็ถ้าเกิดกราฟมันปิดเหนือไส้ตรงนี้ไปก็คือเปลี่ยนฝั่งแล้วตรงนี้มันเป็นตัวของ suspension block ใช่ไหมจริงๆมันต้องเป็น fair value gap สิ suspension มันต้องตรงนี้ด้วยโอเคว่ายังไงไม่รู้ไปต่อ Suspension block. That's the actual perspective right there. But we're going to use just the wicks because that's enough to build an initial idea on. We're going to drop down to a 15-minute time frame. All right, so we had a big new week opening gap here. So where we closed on Friday and where we opened on Sunday. And we didn't close that in entirely. Okay, so there looks a little suspect. โอเคตรงนี้เรามีnew week opening gap high new week opening gap low ใช่ไหมปึ๊บแล้วก็เราก็กาง PL ออกมาปึ๊บปิดปิดเปลี่ยนสีสักหน่อยปึ๊บอันนี้เป็นสีเขียวแล้วกันโอเคเราก็จะได้ตัวของ new week opening gap แล้วโอเค Okay, they were able to swap. On a day โอ้ like this, what we're doing is we're trying to ขอโทษ frame ขอโทษ from, but that's not go โอเค new week opening gap here. So where we closed on Friday and where we opened on Sunday. And we didn't close that in entirely. Okay, so there looks a little suspect. Okay, they were able to swipe that. Do we want to go look at that? See how clean that is? yes So what I'm doing is I'm going through the chart. I'm looking for where it is too smooth, too clean. And these are not the right colors when I'm doing that. So let's change that. โอเค mark This liquidity okay, a bit different because it's already hit through once. So now I want to see, do we have a willingness to go a little bit lower than this? And if it does, we can trade to here. And I don't see, go back after the daily chart, I don't think I have the intervals showing up in this.
So you want to have visibility on. You'll be able to see it on the 15-minute time frame. I'll drop back that down. There you go. So we did as much going down into that daily separation between the two wicks, but that's not the fair value gap. It's just part of a imbalance. โอเคก็คือกราฟเนี่ยก่อนตลาดเปิดใช่ป่ะดีเพย์บาร์ผมอยู่ไหนเนี่ยก่อนตลาดเปิดมันแถวๆนี้เนาะใช่ไหมก่อน9:30กราฟก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับก็อยู่เนี่ยโลนี้ปิดเคลียร์ปุ๊บก็ reversal กลับมาใช่ไหมแล้วก็ยังติดอยู่ใต้ของวิกตรงนี้ฉะนั้นเลนจ์มันก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ใช่ไหมเด้งอยู่200กว่า250จุด So I'm looking at this wick here. ใช่ต้องใช้วิกนี้ And its consequent encouragement 50% ของวิกmidpoint right there, and that's what we just used. See that? And I suspect that we're probably going to explore lower, but eventually work back up into that new week opening gap and then get to the buy side. We're trying to refrain from calling the high on the daily chart because they're so rigged. You know, the administration is trying to pad their buddies' pockets out. So it's more rigged, more manipulated than usual. So we had a sensitive reaction there at the low, that imbalance between the two wicks on the daily chart. We also took this short-term low here. We hit an order block, which is this down close candle that was used over here as well. We went a little bit deeper on it now. So we're going to see, does it have the willingness to drop that down into here? And essentially what I'm saying is I'm wanting more information from the opening range, first 30 minutes. โอเคต่อไปจะเป็นลุงพูดถึงตัว opening range นะครับ30นาทีโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเราค่อยแปลกัน Drop down to a 1 minute time frame with these levels in mind. So we have relative equal highs here, so we have minor buy side there. Why am I calling it minor buy side? Because we have a new week opening gap on Sunday at 6 p.m. here. This is the more prominent ตรงนี้ side. โอเค internal So liquidity this is a minor because it's lower than. See, difference to where that is, where this is minor. โอเค It doesn't mean you can't find a good setup. If it wants to run to that, it just means that by contrast, it's not just simply go up here and then it's done. It could potentially keep going back up to new week opening gap, which is why I'm thinking they're going to try to visit that. If not, they'll get to it with the PPI, CPI numbers, that's for certain. โอเค Depends on what we see today. โอเคตรง new week opening gap นะครับจะเห็นตรงนี้นี่อย่างแรกเลยเราจะเห็น equal high ตรงนี้ก่อน equal high ตรงนี้นะบริเวณนี้กับ portion ที่เหลือตรงนี้ถึงตรงนี้มันยังไม่รีไพรซ์มาถึงตรงนี้ฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็จะเป็นจุดที่ราคามันยังเหมือนเรามองเป็น fair value gap นะคราวนี้ลุงก็บอกว่าลุงมองขึ้นมาถึงตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยไอ้ข้างล่างเนี้ยใน section เนี้ยก็จะกลายเป็นแค่ internal minor buy side ของลุงถ้ามันไม่มาวันนี้ลุงก็ expect ว่าคิดว่ามันจะมาตอน PPI CPI ก็คืออังคารกับพุธนี้So I'm trying to build an idea, excuse me, around what it may do. I want to see higher prices. That's kind of like if you were going to hold a gun to my head and said, all right, Dad, what do you think it's going to do? It's going to go higher or lower? I think it's going to draw higher, but I don't know yet based on what we have in price action. Because the volatility is so high the first few minutes at 9:30 Eastern time.
I don't know where the entry is yet, but I know that I want to look for longs because I think we've done enough to balance out on the daily chart. And that lower suspension block that I showed it. Let me go back to the daily because I know some of you aren't following along, eating Doritos and โอเค looking at social media while you're listening to me. This is enough to warrant a little idea to build framework around, but I'm wanting to see that volume imbalance down there act more or less like a breakaway gap where it's not so interested to go back down there. Because if it's not interested to go back down there, that means this sell side liquidity raid there is sufficient enough to send us higher. On the 1 minute time frame, let's see if we drop back down into that daily inefficiency that's been shaded in gray between the two wicks. โอเค Crypto trading โอเค hours. ก็จากเมื่อกี้ทั้งหมดที่สรุปมาคือลุงสร้างคือมันเป็นการสร้างเฟรมเวิร์กก็คือการหา bias ในการเทรดของเรา ซึ่งมันได้ทั้งขาขึ้นและขาลงมันอยู่ที่ว่าเรามอง liquidity กับมอง PD range นั้นยังไง กราฟช่วงนี้อาจจะช้าๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้ตลาดมันยังไม่เปิดมัน9:23 อีก7 นาทีถึงจะเปิดอันนี้ลุงเปิดมาที่ regular trading hour นะครับSo we're going to color this one just because I want it to look different on the chart, and that is where we settled on Friday. There. Let me see, make sure I got that right price. Close 48.5. 48.5 is highlighted. So let's go back down into electronic trading hours. So at 9:30, that'll start us back on regular trading hours. And the gap difference from where it closed on Friday to where we are is significant, which is another reason why I think we're going to go up, because it's a huge gap. Gaps tend to fill in, or make an attempt to fill in, let's put it that way. โอเคตัวเมื่อกี้ที่ลุงเปิดนะครับที่เห็นแล้วกราฟมันหายไปแบบเนี้ยคือมุมขวาข้างๆตัวเวลานะตรงเนี่ยมันมี electronic trading hour คือที่เราเห็นกราฟปกติวิ่งทั้งวันกับ regular trading hour นะครับเป็นกราฟตามเวลาเปิดปิดตามเวลาของตลาดหุ้นอเมริกานะมันจะมีแก็ปแบบนี้นะครับถ้าเราออกมาสัก15 นาทีเราจะเห็นแบบนี้เหมือนตลาดหุ้นเลยนะครับแก็ปแบบนี้อย่างเงี้ยโอเคผมกลับไปก่อน Because the market is predominantly predisposed to go higher. It's built as a Ponzi scheme that goes in perpetuity. They go higher. Okay, stock prices are meant to go higher to lure in new venture capital investors, and they got to keep the Ponzi going. So it's more likely that we'll at least draw towards this purple line. It doesn't need to get there. This between where we are going to open up at 9:30, which we're not there yet. We got about 5 minutes now. We want to see it gravitate towards the buy side, and then in this direction of this 30,048.5 level. โอเคเดี๋ยวเร่งนิดนึงครับมันไม่มีอะไร So we have to give it a little bit of time. What I want to do is show you, this is how I prepare myself when we have a pretty significant gap like this. You want to grab your fib, put it right on the level. Okay, so I'll try to get as close as I can. Right there, 48.50 is the level, and I'm dropping it down, and I'm 32. There's 30. I don't want to have it right there because I want to watch the candle open. So I go to like 32 or 33. Highlight this, show all levels. So you have all the octants. ใช้ Octane Level นะครับโอเคตัว Octane Level ก็คือเดี๋ยวผมให้ Level ไว้เกิดใครที่มาดูคลิปนี้นะครับสามารถแคปจากลุงได้เลยว่าถ้าไม่ชัดใช่ไหมผมอย่างนี้ผมทำยังวะทำแล้วแหละPortland เนาะแล้วก็
กดตรงนี้นะครับอันนี้คือ4ส่วนออกแตงคือ8ส่วนก็คือตรงนี้ตึ๊บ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 นี่นะครับ ก็คือย่อยเข้าไปในอันเนี้ยแต่ละอันอีกทีหนึ่งโอเคเอาลงมาก่อนกราฟมันก็จะโอ้โหปวดหัวมากนะโอเคแล้วก็ตรงไหนว่าตรงนี้4 5แล้วก็เราก็จะเอาเลข0กับเลข1ออกนะครับคราวนี้คุณก็ปรับเอาตามที่คุณชอบอาจจะปรับเป็นแบบนี้แล้วกันจะได้เห็นชัดๆเนาะโอเค And that one. Exactly. Which we'll do that with black. All right. And we'll make it a little bit beefier because we want it to stand out and we don't want อือฮึเราก็ปรับอะไรก็ว่าไป going in. That's half gap. So we're going to let's go down to, like, say for instance, this is the 930. I'm going to drop it right there on the opening price, and then we'll be able to drag this to where that black line is, which is consequent correction. You understand? Yes. Because otherwise you don't have any, unless you have something automated, which some of my students have done very well in terms of creating that stuff on, like, free access to it, which is very nice. I still prefer manually doing. I just don't trust. I don't trust the data that sometimes the platform will pipe into it. So I'd rather see it manually and then do it manually. That way I'm involved in the thought process as to why it's important. Whereas the little scripts that they create, the logic may be sound, but if I see something that doesn't look germane with data. โอเคคือลุงก็จะบอกว่ามันก็จะมีพวกอะไรนะพวกอินดิเคเตอร์นะคุณสามารถใช้อินดิเคเตอร์ได้ก็เซิร์ชเอาแต่ว่าลุงผมก็ไม่ได้ใช้อินดิเคเตอร์เหมือนกันผมก็ลากมือแหละนะใช้วิธีการลากมือจริงๆอินดิเคเตอร์ก็ช่วยเราได้เยอะนะครับแต่ว่าจริงๆผมก็รู้สึกว่าบางทีมันมีเออร์เรอร์นิดหน่อยผมก็เลยผมก็เลยอาศัยลากเองแล้วกันนะ Then it's only going to crunch the numbers it's given. I'm not going to use that information. I'll use something else. Would that remove any of the responsibility of a fail on a trade if you use those types of processes? Would that remove any of the responsibility? Would that remove any of the responsibility of a fail on a trade if you use those types of processes? Since instead of you doing it, they have a system that they programmed to do it? Or would they still be able to say, oh, this was my fault? No, it's always your fault. The outcome is always your fault. Period. There's no relief of the responsibility โอเค of the เสียงในคลิปก็คือน่าจะเป็นเคเลบที่เป็นลูกชายของลุงอีกคนอีกลูกชายของลุงนะ outcome of a trade. If you made money, then you made money. If you lose, you did something wrong. The operator error. And so many people want to argue and try to find fault because they can't accept the fact that they're going to lose pretty high. I'm going to be wrong today because of the volatility. So we drop down into this right in here. It's a bullish order block. Show a little bit of sensitivity. ดูดิแล้วบอก After taking โอเค out that short-term low, which I'll show you in a second. Short-term low, we drop down into the order block, change in state of delivery. Now we popped up in here. So what I want to see is, do they use this as a head fake where people see that as a one to go higher? There's 930 opening. Now we got to drop. อันนี้คือ 9.30 แล้วนะลุงก็จะ There we are. ลากฟิก And มา here's แล้ the วก็ head ล็อ fake ก I was ไว้ just talking about. We're dropping out. Watch this liquidity in here. And consequent encouragement on the regular trading hours opening range gap is up here. So 70% likelihood it's going to go up here by 10 o'clock. That's usually the statistics. We're going to look and see if we can fade this. ประมาณ 70% ก็คือกราฟจะวิ่งเข้าหา CE ของตัวopening range นะ Run below here. All right, I'm going to use that. Now, of course, we're using TradingView's exceptional service. And you got to wait for, like, a magazine subscription. You subscribe to it and you got to wait a month for it to come in the mail. So we're going to have to wait and see what the fill is.
As long as we stay in the upper half of the wick, I'm okay with it. And I'm only trading with one contract. So it doesn't make a difference to me how much of a drop down in here. As long as the close stays above the halfway point of that. อือฮึ We'll get rid of this, that, and that. And we'll make this green. Actually, we'll make it a darker green. All right, so again, now the stop loss will have to go just back below this low, but below the consequent encroachment level. So that'll look like, oh, I gotta wait now for trading view to settle down because it can't handle everybody's participation. Again, trading view, if you're listening, which I'm certain you are, you guys gotta tighten this part up. It's poor service. Encouragement. And the regular trading hours opening range gap, mid gap level, CE, is the money you may only have a single contract. So for the sake of the day and the economic stuff, อือฮึ look for this buy side here. So sell side is the draw. โอเคอันนี้เป็น entry ของลุงก็คือไม่มีอะไรเลยเป็นการใช้วิกธรรมดาอันนี้เป็นอะไรวะshare liquidity เนาะ share liquidity นะครับตรงนี้เป็น order box ใช่ไหม order box กราฟไส้ดู the damage ใช่ไหม wick ดู the damage นะ body tell the story มันปิดเหนือมันเคารพนะครับก็เข้าที่ CE buy ตอนนี้ผมก็จะเข้าเหมือนกันแต่ว่า SL ไกลไปหน่อยนะผมก็เลยไม่ได้เข้าก็ไม่ผิดนะครับแต่หลังจากที่กราฟปิดตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยมันฟลิปตรงนี้ 50% โอ้ยมันฟลิป 50% ตรงนี้นะครับก็เลยเข้าเซลล์ก็ถูกต้องนะผมก็เห็นแล้วว่าจะเข้าเซลล์แต่ SL ก็6ไม่ไหวเหมือนกัน It's my stop. One contract again. And we're gonna look for it to trade down to there. ก็เป็นตรงนี้เซลล์ไซด์ And the premise is we had a failure to launch after taking like liquidity to go down there to go long, increase in equity. It's paper trading too, by the way, folks. It's for compliance reasons. I can't tell you what to do with real money, so we're just doing things hypothetically, just like you guys when you trade your prop firms. โอเคก็ I'm exploring. I'm trying to get a feel for what it wants to do because we're Monday. We have a huge, enormous amount of volatility coming in on Tuesday and Wednesday. first percentage gap เนอะ Because of that, and we have no news today on Monday, and it's not non-farm payroll because non-farm payroll, I'm always trading that Monday. But this is what you can encounter on Monday, and if you're not really versed in knowing what you're looking for, if you don't have a model, or if you're just really undisciplined, you can go out here and just wreck yourself very, very quickly. อือฮึ Because ก็คือลุงบอกว่าถ้าเกิดมันเป็น non farm week ใช่ป่ะวันจันทร์เขาจะเทรดใช่ไหมแล้วก็ non farm ไม่อยากเทรด non farm ใช่ป่ะคราวนี้จริงๆมันเหมือนกันทุกครั้งเวลาจะเทรดเราต้องมีแผนในการเข้าถ้าไม่มีก็เหมือนคุณบายตาบอด because of that, I'm illustrating with one contract. And if you're brand new, you shouldn't be trading with a mini. You should be trading with a micro. But to hold people's attention, they like to look at these little numbers over here instead of watching what the candlestick itself is doing. And they always say, like, show us where it doesn't work. Show us where you failed making it happen. What a positive outcome. There's benefit in that. Sure, there's benefit, but there has to be a context and a setting where if I'm forcing the stuff that I teach and use in like this climate here, this isn't a day I'm going to say, well, let's go out here and go and max out my AMP account and do as many contracts as they'll allow me to do and see what happens. This is a day where you want to test the waters and see what the market's trying to do. Because we just had, a senator in the U.S. just expired. We're trying to figure out if it was some tomfoolery behind that or if it was just a natural progress of
getting older. โอเคลุงก็จะพูดไปเรื่อยนะพูดไปเรื่อยๆของเขาใช่ไหมเพราะว่ามันก็เหมือนเราเทรดอะเราก็จะรู้ว่ากราฟมันไปทีละนาทีใช่ไหมระหว่างนาทีนั้นเราก็ดูกราฟแล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วยใช่ป่ะคือเขาออเดอร์แล้วแล้วเขาออเดอร์ไปแล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากรอผลลัพธ์ But ผม there's ผมจะเร่งๆหน่อยนึงนะthere's things that people are weighing who miraculously. I'm trying to get a feel for that. There may be a little bit of concern about those type of things. Not the rumor, but the notion is buy the rumor, sell the fact. Market will use it. For instance, when Monty buy Bitcoin, it's going up. And I said right away, went on Twitter, I said, if you're long Bitcoin, sell it. Because it's not going to go to 20,000 now. It's definitely going to drop because my wife should buy it. So if she, knowing nothing, you're all the way down to 3,000. ก็ 3,300, I think it was. ก็ไม่มีอะไรก็พูดไปเรื่อยกับลูกใช่ไหมเรื่องบิตคอย 3,006 in the PM session over trying to participate in the gambling session. And again, no market replay. So we can take a paper cut and it's not a big deal. Is that a phrase you use often, or do you just come up with that? What's that? Paper cut, or paper trading? Was that a No, it's something else. And it's not just dads โอ and เคเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคตรงนี้ contracts and 15 contracts because I'm going for broke. If you're not already traded to, I'm going to use this low here. This low. โอเคตรงนี้ลงวัด Event Horizon นะเท่าไหร่564.5โอเคTo this right there. So it got right to almost event horizon, but it didn't get to it yet. So I want to see if it can go below that. Then I'll lower the stop down to here. ทำไมผมไม่เท่ากับลุงไม่เป็นไร And it'll just basically be a break even type thing. And again, no market replay. So we can take a paper cut and it's not a big deal. Average all the way right to the level before. See how the body stayed there, and we had that little bit of a wick. Everybody tries to avoid. I should feel it. They try to avoid taking a loss. And there's no reason to be afraid of a loss. I mean, if you're reckless and you have no, in our dojo said, don't trade on Mondays, but I've attained a higher level of, ability, and now I can trade on Mondays. So listen to me, not listen to him. Surpass the black belt? Yeah. So they don't want to listen to Splinter anymore. Yeah, they want to listen to Shredder. So, and then when they shred their account because they're trying to do all these things extra, instead of being more disciplined and saying, okay, I'm requiring a little bit more time to cure as a trader, and having no concern for rules or parameters. I mean, it's like the yellow line in the street. Looked up to. That's really what it's all about. Into here, and then likely draw. โอเคคราวนี้ลุงก็มองว่า buy side and see if we can get up into. หลังจากมันเคลียร์ liquidity ตรงนี้แล้วเนี่ยก็พร้อมที่จะกลับตัวขึ้นไปฟิลตรงที่ลุงมองไว้ใช่ไหมครับตัวของ 50% ตรงนี้นะที่เป็นดอของลุงแล้วก็ข้างบนนี้โอเค more closer to consequent approach on the opening range gap. So if we look at it through the lens of regular trading hours, this is what we see. An enormous gap still from here down to here where we open. So this is all inefficiency. So it มันก็จะเป็นแบบนี้นะตัว opening range gap นะครับก็เป็น inefficiency เพราะว่าราคาไม่มีการจับคู่นะเปิดมาทิ้งมาหากเราสังเกตกลับไปดูดีๆใน opening range gap อย่างเงี้ยกราฟจะลงมาฟิลนะครับตามเลเวลของมันนะแล้วก็ดูตาม PDLA อย่างอันนี้เปิดไว้ขึ้นมาฟิลก่อน
เนี่ยพวกเนี้ยครับ อันนี้ยังไม่เคยฟิลใช่ไหมกราฟมันไปเลย แต่ว่าอีกวันหนึ่งอ่ะมันก็จะกลับมาฟิลเห็นปะอืม You know, I want to see it fail to go lower here and then start going higher. And then the rest of the day or going into tomorrow, we'll be trying to get up into this area here. อือฮึ Does that make sense? Because there's nothing on the chart. It's a vacuum of price. This is a real liquidity void between this candlestick's low and this candlestick's high. That is a liquidity void because there's no print at all in regular trading hours delivery. It doesn't matter if electronic trading hours posted through that because regular trading hours has to balance out electronic trading hours to be an efficiently delivered price. It can't just exist on one. Seen and delivered overnight. Well, we've been trading since 6 p.m. last. It dropped right from here by 10, then I'll bail with watching what price is doing. If it starts to go lower and it gets into event horizon between these two levels, then my interest is abated as well. So we're going to do this. $5. Where's the price? Can't see it because it's 69. It was at 69 flat. Let's see. 64. Half. อือฮึ 64. โอ้ย Half. I think it just moved. It doesn't have to be all that perfect. But this is good enough. And if you ever want to change it, you can right down here. So I'm dragging this down here. So I'm incorporating the volume imbalance between these two candlesticks. Remember I was telling you at the beginning of the video อือฮึ or the session we're doing. You got to keep efficiency is not something you want. We're not trying to do a block party inside of one little space between two times. So we want to see it now displace aggressively lower. Otherwise, we're going to a different neighborhood, and that's going to be up here and then up here. Close it entirely, or you can trade to half its range or consequent encroachment. That's a market that is in a hurry to get somewhere. But when you start seeing, like, see it's sending way too much time in here. Okay, so support and resistance, folks, they're looking at that here. That as, oh, it's support, broken, turn resistance. โอเค อันนี้ก็จะเป็นแนวคิดของ retail trader ก็คือตรงนี้เป็น support ใช่ไหมครับ support ปุ๊บ ทุกคน buy ปุ๊บ โดน SL กราฟ flip จาก support level ตรงนี้ตามกราฟของลุงจาก support level ก็จะกลายเป็น resistance ทุกคนก็จะ sell ตรงนี้อือฮึ I'm looking at that inefficiency in there that should warrant more intel. And the fact that we're spending so many candles inside of this. Look at it like this, son. We have that to that. โอเค Okay. So why, if it's bearish, why is it spending so much time in that? You see? So it's as soon as people say, oh, you count candles. You're always trading on the 13th candle and the 17th candle and the 21st candle. They're all looking for something they can market. I was going to say, that seems a little crazy. It's nuts. And the only time I'm counting candles is when we're inside inefficiencies. Because you don't want a lot of candles in that little range of inefficiency and price action. We're already at like 1, 2, 3, 4. This is the fifth one. No more than 5 candles. This is the last ditch. It's got to do it now or it's failing. That's the logic I go with. And already, like, you know, even if this thing was to drop, I don't like this. I mean, think about it. Say you use this as an entry. Not you should, because you'd be selling short in a extreme discount from the daily high of regular trading hours to the daily low, and you're trying to sell right there at the low. That right there goes against what I taught in the very first month of my paid mentorship on the YouTube channel. So my month rather 1 of 2016 private mentorship, that playlist, if you just listen to that first 4 videos,
You already know more than 99% of everybody else out there trading. I don't care what they use. You know more than they do. And you can trade more efficiently and consistently if you adhere to the logic and try not to add on to it. Look what it's done. So when you see these people, when I first started teaching fair value gaps, everybody in other type of disciplines, they'd say, oh, look at this fair value gap. It failed here. Huh? They're not realizing that it's in a discount. It's dropped straight from Jump Street. And you don't want to sell in a discount. You want to buy in a discount. Okay. So now because this has failed to offer premium sensitivity where it shows it unwilling to go higher and it falls lower, we spent too many candles in here. That lesson in this lecture is in and of itself is enough to people that watch it should be like, you know what, that's useful information. But largely it goes unnoticed because they want to know how to get the right entries. When sometimes you don't have that intel afforded to you in the beginning. You don't have the odds in your favor, but you have to recognize when the odds are stacking against you and identifying what it looks like. They're more concerned about that than how can I preserve my capital and preserve my mental capital so that way I'm not stressing myself out, forcing an idea in the market where it isn't likely to occur. So there are times you want to see my PDAs failing. The PD array needs to show certain signatures for them to be valid and confirming with your expectation and price action. But if you can recognize when they're not confirming, that's not failure in the sense that they've changed the algorithm or it's the new retail. Everybody out there is trying to create an image for themselves. They're trying to brand, okay? And they're never catching up to the old man. They're never going to do it, okay? So you might as well just subscribe to the views that I'm teaching because that's it. I was doing a test yesterday. I went on AI, couple different AIs, and I asked AI, I said, give me a easy to follow intraday idea on when I can enter a short or a long and how I can target a profitable exit. You know what they were posting as a response to me? Fair value gaps, runs on liquidity, breaks and shifts in market structure, and macro times. Now, you don't think that the industry has caught on to what I've been teaching? Think about that. I didn't put those things in the request. I said, just give me a simple approach to trading intraday, how I can time a entry, buying long or going short, and how would I draw a target to assume a profitable exit in either. And then they start spitting out my terminology. Now, how's this guy? He didn't go through the mentorship. the guy created an AI. He didn't go through the mentorship, but because the infection I created, the ICT has infected the internet. Now the world knows, look for these types of things because it works. It's the market. Okay. You don't have to look for something better than mine because I am the market. My logic is the algorithm. My enigma is the algorithm. โอเคก็ขิงเรื่องของคอนเซปต์ ICT นิดหน่อยโอเคผมว่าไม่มีอะไรแล้วก็น่าจะหมดแล้ว We're right back up to that low. Why? Because this failed. That right there is insight. From this level here, going back up just above this old low. That price run, if you didn't expect that, because if this fails, what's it going to do? It's going to draw back up to that low. If you're not aware that that's likely to happen, you could say, oh, no, I'm going to force my will on this. Oh, it could be coming back up for these sell stops. Buy stops here, and I'll sell there. Or I'll sell at the midpoint at event horizon between this one and here. It's probably just retracing. No. Why? Because we had this range from today's regular trading hours high down to this low. We had one low, two low, three low. Then it came all the way back up. So this completely wiped out anybody that's short that trailed their stop loss. So now we have to test and see, does it want to come all the way back down into this and use this as a discount array and then go higher? Or does it wilt right through it and come back up and treat it as a bearish fair value gap again to send this back down into lower prices, event horizon there, and then there's relative equal lows, like I said earlier. So there's a whole lot more involved when you're trading Mondays. And like what I just outlined, I don't expect my new students to know that. So as a responsible educator and a mentor, and the person that knows this stuff, like just because it's mine, it would be disingenuous on what day of the week.
And they knew when I was teaching. You listen to these guys that say, it's funny because when they first start talking on the internet or they talk to me or whatever, they'll say, yeah, I have no really interest in teaching. They're all doing mentorships now. They're all doing paid mentorships. Okay. They have houses they can't afford and they don't have furniture on them yet. They're sleeping on the bed. That's an air mattress on the floor, but they're mentors. They're criticizing other people. Crazy level stuff. โอเค จบของลุงนะเดี๋ยวกันนะโอเคผมรีแคปนิดนึงแล้วกัน จริงๆวันจันทร์วันนี้มันจะเทรดยากหน่อยถามว่าผมได้อะไรจากอันนี้ใช่ไหมครับ ไม่ได้เยอะเอาตรงๆไม่ได้รู้สึกว่าได้เยอะ เป็นการมอง PDLA ก็เป็นสิ่งที่ลุงสอนไปแล้วล่ะ แล้วก็วิธีการเข้า เหมือนอันเนี้ย มันลงมาตรงเนี้ยปุ๊บอันเนี้ยมันเป็นช่วงมาโครไทม์พอดี แต่ลุงก็จะบอกว่ามันจะมีอินฟูที่อยู่ต่างประเทศใช่ไหมหลายๆคนเขาเทรดมาโครไทม์อินเวอร์ชันอย่างเงี้ย ก็คือเขียน liquidity inversion เข้าปุ๊บลุงบอกมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมมันมีการมอง PDLA ต่างๆซึ่งอันนี้มันก็โอเคผมก็ยอมรับว่ามันก็ยากอยู่ในตอนแรก เหมือนกันพออันนี้ลงมาปุ๊บเนี่ยเราอันนี้มัน treat ยังไงใช่ไหมไปต่อเปล่าหรือว่ากลับตัวเราต้องหา PDLA เข้าถามว่าวันนี้ผมเข้าตรงไหนใช่ไหมผมเข้าตรงนี้ ผมเข้าเซลล์ตรงนี้ SL ตรงนี้แต่ผมเริ่ม BE มาก่อนเริ่ม BE มาก่อนนะเพราะว่าอะไรผมเซลล์ใช่ป่ะจริงๆผมต้องการ buy แต่ว่าอันนี้ผมเซลล์แบบ scalping ตรงนี้เป็น order box ใช่ไหมเป็น order box ตรงนี้เป็นบริเวณของ fair value gap M15 ใน15นาทีตรงนี้มันติดโลเดิมด้วยมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษไม่เกี่ยวกับโลนี้นี่หว่าขอโทษมันเป็นวิกอันนี้ใช่ไหมแล้วก็ผมมองว่าเอ้ยกราฟควรลงมารีไพรซ์หน่อยนะอย่างน้อยตรงนี้ปุ๊บผมก็เซลล์มาโดน BE แล้วแท่งเนี้ยเป็นแท่งข่าวที่ทำทวิสต์นะครับผมก็เลยคิดว่าโอเควันนี้ผมพอแล้วแบบคงไม่ได้ไม้อีกแล้วใช่ไหมแล้วออนผมเป็น bullish เหมือนที่ลุงมองแต่ผมมองที่ตรงนี้มองที่ buy side ตรงนี้นะครับโอเคคราวนี้ผมเซลล์บริเวณนี้อีกรอบหนึ่งผมเซลล์ที่ตรงนี้นะครับ opening range gap low นะมี SMT บริเวณนี้มันเป็นภาพนี้แล้วก็ตรงนี้ผมได้ตัวของ order box นะครับผมได้ตัวของ order box ผมเข้าที่บริเวณรู้สึกจะเข้าที่ order box เลยนะหรือว่าสลิปขึ้นมาหน่อยนี่แหละSL ตรงนี้ประมาณ20จุดแถวๆนี้แหละแล้วผมก็ TP ที่ตรงนี้ inefficiency อันต่อไปนะครับผม TP ที่50%เพราะผมมองว่ากราฟจะไม่ลงมาตรงนี้แล้วเพราะว่ามันกวาดหมดแล้วมันกวาดอะไรหมดแล้วแล้วก็ respect 50%ของ decision box นะครับกลับขึ้นไปอันนี้เป็นชุดของ Baker box ใช่ไหมแต่ว่ากราฟมันก็ลงมาเทสเยอะลึกเหมือนกันเนี่ยก่อนที่มันจะขึ้นไปใช่ไหมผมก็ปิดไปแล้วล่ะไม่ได้อะไรไม่รู้ปัจจุบันนี้เป็นไงบ้างโอเคก็ขึ้นมาตรงนี้เคลียร์ไฮตรงนี้โอเคอันนี้มันนอกเซสชันแล้วเราไม่พูดถึงโอเคก็ถามว่าได้อะไรใช่ไหมก็เหมือนลุงแค่มาบอกว่าวันนี้มัน low probability นะเทรดยากนะแล้วก็มี weak grading มี suspension block มี framework ใช่ไหมที่เราจะต้องเทรดกันการใช้มินิกับไมโครก็เป็นสิ่งที่ผมเห็นมองว่าสำคัญเมื่อก่อนผมไม่ได้มองว่าสำคัญเลยนะผมก็เทรดตัวมินิตลอดพอเทรดไมโครปุ๊บชีวิตมันง่ายขึ้นแต่ว่ากำไรก็น้อยลงก็เป็นปกติแต่ว่าเรา manage order เรา manage จิตใจได้ง่ายขึ้นนะครับ opening range gap คือ daily liquidity void นะโอเคอันนี้อันใหม่หน่อยเป็นเรื่องของ PDLA นะครับในพอร์ตอีกพอร์ตหนึ่งอันนี้พอร์ตหนึ่งผมตรงนี้นะพอร์ตเดียวกันเซลล์2ที่อีกพอร์ตหนึ่งผมบายบริเวณนี้นะครับบายในบริเวณนี้มันจะเป็นเซตอัพ15วิอันนี้ผมแชร์แล้วกัน15วินี่กลุ่มนี้แท่งนี้ผมบายตอนที่แท่งนี้ปิดได้ SL ผมอยู่ที่บริเวณนี้บายที่บริเวณตรงนี้นี่นะ SL อยู่ตรงนี้ไกลมากแต่เอาคอนแทคเดียวก็เก็บแค่ equal high ตรงนี้1:2นะ1:1.6ก็50จุดนะครับจบงานโอเคก็คงไม่ได้มีอะไรคิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับคนที่มาดูก็ผมก็ยังไม่ได้ดูคลิปนี้เหมือนกันนะผมก็มาดูพร้อมทุกคนแหละแค่เปิดดูนิดเดียวผมก็มาดูพร้อมทุกคนแหละก็มี Event Horizon นะก็โอเคนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว
ผมคิดว่าก็คงจบแค่นี้แล้วก็มันเป็นเรื่องของข่าวโอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะ แล้วก็จะถามว่าเสียเวลาไหมก็คงไม่หรอกนะของลุงอะนะเอ่44นาทีนะโอเคอะเท่านี้แล้วกันขอบคุณทุกคนนะครับยังไงก็ถ้าชอบหรือกดไลค์ฝากกดไลค์คอมเมนต์คลิปได้นะนานไปสั้นไปหรือว่าอยากได้แบบว่าให้ผมไปดูคลิปลุงมาแล้วมาสรุปให้ฟังมากกว่าที่เปิดแล้วทำไปด้วยกันนะโอเคโอเคขอบคุณครับ